Perú suyupa economianmi kimsa chiku 3%manta, hukkunapa qullqi churasqankuwan, rantiykunapa kasqanwan mirarqun. Takyasqa llamkaykunam 7 chiku 7%man miraynin wiñarqun, chaynallataq hawa rantikukuynapa yaykumuynin yaykumuq wiñarqun, construcción llamkaykunam allinpaq kasqanta qawarichin. Hawa suyuman rantikuymi 28 901 dólar qullqiman watapi chanin haypasqan takyasqa kachka. Chaytam Banco Central de Reserva willakamun. Parque Nacional Huascaránmi chay qaway takyasqan kananpaq rurasqamantam llapa suyupaq riqsikuymanta iskay riqsikuyta chaskirqun. Green Destinationsman chayasqantam riqsikunku chaynallataq mejor destino de aventura riqsikuy haypasqantapas. Chaywanmi mana tikrachisqa kasqanta chachinchaykunku. Chayraqpa Harj Comité Promotor Bolivariano 20 ñeqen Juegos Deportivos Bolivarianos Ayacucho Lima llaqtakuna. 2025 watapi apakuq ruraynin allin rurakunanpaq kachkan. Huk wata llamkasqanwanmi, hatun quchapatan lluqsina chankay 1801 dólar qullqi masyaykuqninta karqachin. Hawa suyuman rantikuykuna kachisqanwan. Pacífico Surpi huk musuq tinkuchiymanmi richkan. Minedu iskay riyninpi llamkaypachaninman yapakuyninta ruranqa. Chaywanmi 3500 qullqiman yachachiqkunapa llamakayninkupa chanin huqarikunqa. Kayqa 426 yachachiqkunatam yanapanqa. Hinaspa carrera pública magisterialta kallpancharinqa. Hinallataq suyupi llamkayninkuta riqsinqaku. Huk ñiqin latapilpintupa tiyananmi 2025 watapa 20 diciembre killanpi kichakunqa. Allin kasqan qawasqapa qhipanmanmi allin llamkayninta maskanqa. Chaywan mana wakinkunata sayachispa rurayninta kachinqa. Museo Larcopa ñawpa pachamanta imankunam Tokiopi waqtaman churasqa qawanapi karqun. Tecnología VR andina culturapa 3000 kawsayninta anchuykachinanpaq kachkan. Chaynawanmi Asiaman chayay ñawpanpi karqun. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku. Hamuq semanapiña tinkusunchik.